Numbul na ko talamay nang uni baka muriti ko nandroni biya pa kwangoy. Likuwa dan bau kambarayan nengu koro. Onanda kuni katiko ya natikino wa indina. Ena loma ni nento ya asana kwangoy onay tasiri. Tara tiga buya esawani. Nabuno ni biya baka dingu hivi kenda kede nang wani mure kamba na sala kwangoy. Tosa nang bau kamba mebandi ana matay ni koro. Ona batu bula. Katambe maike vida na saki-saki. Nento ya asana karakilay enang buturara ni rakabi. Pasiboy, so nang diaya na bimatanggol ite karalisi tuyay, nimbera nung kabasiro ya, o nakoro o waitolo. Boy, kita nimitan mo na rukutin na koro ng gali, manakone na mawi na sala ko ambaw kambay na koro. Kanggori na sala, katiko ke, natikinaw na waindina. Karere na ko na sala, niratong warabi na ko tu na tabana, karto tikong gore ng gali depo. Koso may liw, may mbaw na sali na bukaluka pati kinaulo batu. O na kone na mawi, pagalanday liw, anong danumay na koro o na bure-bure. O hindi na second ring gori, na banua ni Vey Susu, rikor na ngoni ni wa hindi na. Pagalanday liw, anong diyan ang basang ngoni sala. Katiko kena wa bukangoy, yasa ni mawi o nawanga, yasa ni mataw na sala na koro. Si Romay manamatay ni kwa ore na bolo tilipenti ko katoka ya nambatini ngoni sala. Ber no goru kute may na korona da kuni. Leo na ser ko na rongati ko ngoni ko itiko may ngoy nang gele uru kiviti. Beleta tiko na sobi basin kwa tiko etiko kena bi matangoli manu-manu patakana bunikau. Pana lumini sa manggeabu se extinct may wananenta bonua kavalu era endangered species. Ngwana bonua ara may kune tiko ke kamaroroy ko retu na bi kaumbulan ni nengu bonua. Kena uli waingoy na sobi ka ngoni pakatoka itu me windo tu ambalete ni darak no me wana sobi basin me ngunu na nengu koro we ba ngunu na koro tarava sama viwa ke patakana windira riva pa ko itiko ke me windo dua nindono na koro ndona kena uli wai bola kwa me partai sina ya tu ya sawa bola kwa me partai sina ya tu lau e warai a partai singgoy. Makuay na tagi-tagilan may buwanan ng kukoro. Sa mabotay sa natin ubi kuno kaya sara ng wala na kuni, nuto may bunota ni Willie Keo kuno kaya sara. Sa malisu kaya may nakoro. Nukalaw nga ta, numuwasta.